hari Minggu. I see. Oke, ini saat dekat pada Natal. Aku akan pergi bermain dengan temanku sekarang. Oke. Tapi kamu harus siap-siap dulu sekarang ya kawan ya. Kita suruh dia makan dulu. Oke. Kamu kelaparan kocak. Mau makan gak ada tenaga. Mau main gak ada tenaga gimana? Nah oke, how about now? Have fun. I will. We are chasing cats today. Kita mengejar kucing hari ini.